Parlamentu Nasionál liuhusi bankada Partidu Demokrátiku, Rosena Martins, husu Autoridade Inspesaun no Fiskalizasaun ba Atividade Ekonomia Sanitária no Alimentár, Institutu Públika, atu halo kontrolu ba produtu importasaun sira, tanba produtu barak prazu liu ona, maibé loja sira kontinua fa'an ba populasaun sira. Loja sira iha Dili laran. Ha'u rasik hetan kazu ida iha loja hudi laran, ne'ebé hetan sasán ne'ebé liu ona prazu, mas na realidade loja na'in sei fa'an hela. Liuliu ba ai-han hanesan ai-fuan, ikan, na'an-karau i boek. Tanba bazeia ba peskiza husi UNTL, ha'u akresenta nafatin, peskizadór husi Institutu Politékniku Betano, Acácio Cardoso Amaral, katak, em geral, produtu ai-han, na'an-karau, ikan no boek kontaminadu ho formalin. Ida-ne'e sai ameasa boot ba ita-nia vida i jerasaun foun tuirmai. Husi hahán ne'ebé kontaminadu, bele hamosu moras kankru, i sei oho ita neineik. Ne'e duni, husu ba governu, espesialmente Ministériu Asuntu Ekonomia, liuhusi AIFAESA i Tane Konsumidór, atu kontrola regularmente kada fulan sasán sira tama husi liur.